Arleu muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae, jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae khofshuif lafkhoer yadaef anr nae, khofshuif lafkhoer lavshuif tiqnan sair tiqnan parjir lerluf mya lawr. Aqduimaf khofshuif lafkhoer yawdaef jov daef laer noeqtaq le. Aqduimaf khofshuif lafkhoer yawdaef aqgeu jeq-aer daef-eu lawhawr-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer jawr pawnae iqbax pyaeqnaeq-euq maqngeur nar-aq, iqbax buq-ir-awr, Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer, nuima sarsar-aer nuisar zaza-aer, yawfjir lafkhoer tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya lafkhoer, yawdaef daefnya-eu yawfjir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufni, aqduimaf iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof jawrgeuf kar-euq. Aqmeq. Jarlif tiqdeuv-anr tiq ghaq lof gui ma. 1 Yorhaq yawhuiq 1, 1 Yorhaq yawhuiq 1, yawzaq 9-anr duqmaq haw ma lawr. Iqnan nar ngar ma-eu Jarlif, ma-eu Jarlif-anr zmq laer laeqhmq taq lef ma-eu Jarlif. Arlawq, paertanr-awq nyir mirnae aqkaq Jarlif maqpi luf nya. Ma-eu Jarlif-anr ghoe-awr nae-aer aqkaq dawq-anr ngaeqngae-aer tiq ghaq lof jawrgeuf ma. Aqmeq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 9-anr heulof boftaq-euq mae. ကိုယ်အပြစ်တို့ကို ဖော်ပြတောင်းပန်လျှင် ငါတို့အပြစ်များကို လွှတ်၍ ဒုစရိုက်ရှိသမျှနှင့် ကင်းစင်စေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် သစ္စာတရားနှင့်၎င်း၊ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားနှင့်၎င်း ပြည့်စုံတော်မူ၏။ Yagaq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq. Jarlif yawcanr heulof boftaq-euq mae. Aqduimaf yawqha-euq iqbax jadov-awr nae Miqyaer maqshi tanqshar nar, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Aqdui-euq lafkhoer iqbax anr-eu dawqtawvluf tsiqshawr ni, Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu lafkhoer maqaer, yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer maqaer, byan-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq yawdaef daef ngae, dzeuryaq arnan-anr yaq lafkhoer Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr-euq jav ma lor. Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni naef saqdaq-eu aerdawq narhaq-euq jav yaf ma lor. Heudeuq-anr aqduimaf tser mr-awr nae, heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi arnyaf yawqha nae mrlaeq sharlaeq-euq iqbax deuq jadov-awr nae tanqshar kar-euq. Khoerlof tanqshar nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Khoertav maqngeur, aqdui lafkhoer anr-eu iqbax dawqtawvluf-anr hawni tsiqshawr naeq ma laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq sarjax zif-eu jeq maqaer, yawtsaq yawdawr jeq maqaer, Miqyaer-euq lafkhoer byan mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr par haw-ir kar-euq. Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr haw-ir kar-euq. Dawqdaq 28 yawzaq 13-anr heulof boftaq-euq mae. Dawqdaq 28 yawzaq 13-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. မိမိအပြစ်ကို ဝှက်ထားသောသူသည် ချမ်းသာမရ။ မိမိအပြစ်ကို ဖော်ပြဝန်ချ၍ စွန့်ပစ်သောသူမူကား ကရုဏာတော်ကို ခံရလိမ့်မည်။ Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Miqyaer nar heulof-aer aertaq-euq Jarlif lafkhoer, yawqha-euq iqbax zaftaq-eu tsawrhaq nuisar maqya laer aertaq. Yawqha-euq iqbax zaftaq-eu tsawrhaq nuisar maqghof-a laer aertaq. Aerkhawf, yawqha-euq iqbax jadov-awr nae tanqshar-awr byaerdzae-eu tsawrhaq, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-euq guiqlanq za taef-a laer aertaq-euq mae. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima manr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq iqbax-anr bae iqbax-anr nga heughaq laer noeq-eu yawawq mae. Aqdui-euq iqbax-anr hawmawr-eu yawawq mae arlawr. Pirnya cav yanr dawq khofdawq-eu dawq Jarlif deuq-anr aqduimaf haw-ir ngae jawr boftaq nga. အပြစ်ရှိသည်ဟု ယုံလွယ်သော ဘုရားဖြစ်တယ် laer aertaq mae. Iqbax-anr nga laer yawkawr ma-aer hageuf-eu, yawkawr ma-aer hawmawr-eu, yawkawr ma-aer jan-eu Miqyaer pyeuf mae laer aertaq. Aqdui aqjeq-anr dur nga. Miqshawr yawyaq-anr dur mae. Miqshawr yawyaq tiq ghaq tirghaq gaq ngaejawr-aq, yaqmiqyaq ghaq aqcawq aqli nae ngaeqcawq gar khaqdzer ghaq maqza ler-a. Khaqdzer ghaq aqcawq aqbur nae ngaeqcawq gar yaqmiqyaq ghaq maqza ler-a. Aqjeq mirnae nga, tiq ghaq tirghaq gaq mirnae, Maqanr dawq-aer nae aernar, tawq tawq laer aer-eu khoer anr-eu mae lawq. Khoerlof dur mae, Sanqpaq Miqyaer jir aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-euq zaq daeflaeq daefca taq-awr nae daefgar, aqyawf daeflaeq daefca taq-euq iqbax khoer-anr maqja dovni, maqngaeq dovni, maqtanq sharni daefgar Miqyaer maqgeuf mawf-a. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr paw haw kar-eu, Uqduq tanq-anr sanqbof 26 yawzaq 41-anr heulof boftaq. Uqduq tanq-anr sanqbof 26 yawzaq 41-anr heulof boftaq. Aqduimaf tiqghaq lof haw kar-eu, 41-anr 42-anr heulof boftaq. ငါသည် သူတို့ကို ဆန့်ကျင်ဘက်ပြု၍ ရန်သူပြည်သို့ ပို့ဆောင်သော အကြောင်းများနှင့်တကွ ကိုယ်အပြစ်၊ ဘိုးဘေးတို့အပြစ်များကို ဖော်ပြတောင်းပန်လျှင် အရေဖျားလှီးခြင်းကို မခံသော မိမိတို့နှလုံးကို နှိမ့်ချ၍ မိမိတို့အပြစ်ကြောင့် ခံရသောဒဏ်ကို ဝန်ခံလျှင်၎င်း၊ ငါသည် ယာကုပ်နှင့်ပြုသောပဋိညာဉ်၊ ဣဇာက်နှင့်ပြုသောပဋိညာဉ်၊ အာဗြဟံနှင့်ပြုသောပဋိညာဉ်ကို၎င်း၊ ထိုပြည်ကို၎င်း ငါအောက်မေ့မည်။ Aqkaq dawq-anr nae yagui nar jawr boftaq nga laer ngeur nar, Uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq 26 yawzaq 41 nae 42 khoer boftaq. Ngar, ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr bae aqjeq ghae-eu mirnae iqbax pyaeqnaeq-eu nga laer ngeur nar, yawqha nae mrlaeq-euq iqbax, yawqha-euq aqda, yawqha-euq aqbawr nae, yawqha-euq aqpoeq nae mrlaeq-euq iqbax deuq tawv jadov-awr nae tanqshar nar jeq, bawqkhov maeqdzaq yaeq-eu, bawqkhov maeqdzaq zaeq hawr maqyaeq gar maqhaw ni, yawqha-euq daefzir yawqha taqnyir-awr nae, yawqha-euq iqbax baqdanae yadaq luf-eu nargawr maqaer, yashaq-aer yanq-eu jeq maqaer, ngar, ngaq-euq iqbax baqdanae, ngaqda-euq iqbax baqdanae, ngaqma-euq iqbax baqdanae, ngaq aqpoeq aqbawr-euq iqbax baqdanae, ngar mrlaeq sharlaeq baqdanae laer, yawqha iqbax yawqha noeqpov-awr nae hageuf nar, ngar khoerlaeq-aer mya laer yawqha hageuf nar, Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Heulof-aer hageuf-awr nae yawqha iqbax yawqha ghofkaq-awr nae, yawqha iqbax yawqha jadov-awr nae Miqyaer maeqshi tanqshar nar, Yaqkov naeq-aer jaqtaq-euq dawqma sarjax, Irtsav naeq-aer jaqtaq-euq dawqma sarjax, Aqbyaqhaq naeq-aer jaqtaq-euq dawqma sarjax-anr ngar noeqmawr ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer Jarlif lafkhoer byacaev heulof boftaq mae. Iqnan nar, aryamq nymr nymr laer maqzur ni, aryamq nymr nymr laer maqyur ni, aryamq arcuiv cuiv armanr manr laer yur-awr nae, Jarlif-anr dzawgeuf laer uiqlar taq-euq ma de. Aqyuif nyir deuq naeq-aer aryamq yur nae, arlawq dzawgeuf-eu deuq gharduq guiqlanq baw taef-a. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf deuq, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr ghaq bifnaeq laf-eu deuq, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq, tiqtiv share nae birtawf naeqlaf-eu deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsofngaer ghae-eu jeq, tsaqler jirler ghoer nya gaqnya guiqlanq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq, Miqyaer nae sheuqghae bosav-euq guiqlanq mawr yawdaef daefnya tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf. Aqmeq. Naef Saqdaq nae murjur bijur-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, oeq ghaq-euq garkawv iqnan aqyuif nyir deuq naeq-aer jasawr mawf mya. Aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mya. Naef Saqdaq nae murjur bijur-euq oeq ghaq-euq garkawv aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mya. Ardanqbae ghaq aqsur ghaq nga, Aqdaq hawr Irvaq mae. Aqyawfnyaf nyiq ghaq nae tiq ghaq taef-aer sawr ma de. Aqdaq hawr Irvaq mae. Naef Saqdaq Eqdeq yarkmr-anr lar-awr nae, yarkmr-eu kmr-anr jav-eu arsiq arbawq dawqtawv uqdzaq nya mae laq laer narhaq lar-euq mae. Khoerngae Irvaq aernaeq-eu, Awr, dzaqnya mae laer aer-a. Aerkhawf arbawr-anr tser, yarkmr-anr tserdef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taqdzaq aer-a laer, dzaq nar-aq, taqtoeq taqdzaq aer-a laer, dzaq nar-aq dzaq ngae nanba yashir mae laer aer-a laer. Nar naef Saqdaq jov-aer naeq-aq, naef Saqdaq murjur jur-eu mae. Aqkuir Yeqsur nae naef Saqdaq murjur jur lar-euq mae. Awr laer, Miqyaer arsiq arbawq teubawq-anr taqdzaq aer-eu-aq, aqyawf-anr durlar ghar guv baqdanae, yasiq tsawrganr anrlar ghar guv baqdanae, nawr muiqlar ghar guv baqdanae, nawr muiq hawr maqmuiq tserpav birpav nyalar ghar guv baqdanae, aqyawf lof-aer pyeuflar ghar guv baqdanae taqdzaq aer la laer, naef Saqdaq aer-euq mae. Murjur heulof-aer jur-eu mae. Khoerngae bojawr-aq Irvaq sharnoeq-awr nae, Tsawrhaqzaq maqmuiq mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a lawr, muiq mawf mae arlawq. Maeqluf laef ner-eu muiq jeq, baqbar laef-eu muiq jeq arlawq, myavnuiv maeqkhov laef-eu muiq jeq, myavnuiv maeqsaev lav muiq jeq, uqduq caerkanr lav muiq jeq, aqbur deuq maqaer, aqli deuq maqaer, mirtsaq khoertav heujeq jav ghaq jar nar, jaq nar muiqlar mae, heujeq jav ghaq cawv nar muiqlar mae, heujeq jav ghaq dawr nar muiqlar mae aer-eu jeq dawrtawv zmq-a yamawr mae arlawq. Aerlof-aer muiqlar-euq mae. Khoerlof durni, Erzav khawfni muiqmawf-eu baqdanae, tsaqmawf-eu baqdanae, yasiq tsawrganr mawf-eu baqdanae, arsiq khoer dzaq-euq mae. Dzaq-awr nae aqyawf khaqdzerzaq-anr khawf, aqda-anr khawf bidzaq-euq mae. Khoerngae, aqda hawr Erzav arsiq khoer dzaq ngaejawr-aq, yawqha-euq ghawrmawr yawqha nuirmyawv ni tiqjeq maqdmr lof-eu lawr hawr nya laer myavnuiv mawrlar-euq mae. Laeq-ir mya laer siqler-euq mae. Aerkhawf, awr, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar laeq-ir mya laer tanqshar mae lor. Maqtanqshar. Miqyaer oe-awr nae aqda-or, nawr aqjeq janr le laer ngaq nae taqjaq aer-euq arsiq arbawf jaq-iq lor laer narhaq le ngae, ngar yarkmr bae caev yaf luf ma jer. Ngar maeqshiq maqdmr lof-eu ngar mawrlar-euq baqdanae, ngaq nae taqjaq aer arsiq jaq-iq lor laer aer nya laer, Miqyaer jov-aer naeq nga. Nawq nae bifnaeq laf-euq zaqmiqzaq teughaq bidzaq laf-eu mirnae dzaq ma laer. Miqyaer-anr ngar laeq-ir mya, Miqyaer-or, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf, ngaq iqbax tsiqshawr naeqlaf laer maqtanqshar ni, yawqha-euq miqzaq-anr iqbax taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Nawq nae biflaf-euq zaqmiqzaq teughaq baqdanae ngar laeq-ir mya laer aer-eu mae. Aerkhawf, iqbax pyaeqnaeq laf laer, iqbax tanqshar ma laer, ngaq-anr iqbax tsiqshawr naeqlaf laer maqaer-a. Teu-eu baqdanae mirtsaq khoertav aqda hawr Erzav baqdanae iqbax javle-euq mae. Aqyawfnyaf baqdanae mirtsaq khoertav noeqshaq noeqzanq-eu jeq javle-euq mae. Aqyawfnyaf baqdanae mirtsaq khoertav aqgan daeflar-euq mae. Aqyawfnyaf baqdanae mirtsaq khoertav ghaqdoer doer-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, noeqzanq-eu jeq, tsawrmawq mawq-eu jeq, tsawrkhav khavlar-eu jeq, shir-eu jeq, nar-eu jeq javlar-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Miqyaer nae murjur bijur-euq aqda Erzav, yawqha nae mrlaeq-euq iqbax yawqha maqhakhmq ka, yawqha aerdov-awr nae maqtanq shar. Teu-eu baqdanae Miqyaer-euq maqsiq iqbax maqbuf-ir nya-a. Nyiq ghaq tiq ghaq aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, Daqwir pyeuf mae. Sanqpaq Daqwir pyeuf mae. Sanqpaq Daqwir-anr bae naef Saqdaq aqyawf-anr bae aqcav nya biflar-euq mae. Aqyawf-anr nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Aqjeq biflar-euq nga. Nyiq Saqmurlav sanqbof-anr aqduimaf haw kar-eu, yawzaq yawhuiq 24, yawzaq 1-anr gui nar yamawr-eu mae. Tiq nae gui ghae nar garkawv teu mawrlar-eu mae. Daqwir naef Saqdaq aerdawq narhaq-euq garkawv boftaq gar yamawr mae. Arlawq jawr boftaq nga. စာတန်သည် ရန်ဘက်ပြု၍ ဣသရေလလူနှင့် ယုဒလူတို့ကို ရေတွက်စေခြင်းငှာ ဒါဝိဒ်ကို တိုက်တွန်းလေ၏။ Naef Saqdaq Daqwir jawrgar lar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr Yurdav tsawrhaq guihaw sher laer myaqlar-euq nga lawr laer, guihaw sher laer aqyawf-anr khaertae lar-euq mae. Khoerngae, Daqwir naef Saqdaq aerdawq narhaq-euq mae. Teu-eu baqdanae aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq hawr aqyawf Yurdav tsawrhaq deuq aqyawf guihaw-euq mae. Guihaw-awr nae aqyawf daefzir lafkhoer aqjeq pyeufle laf. Miqyaer aqyawf jawrgar oe-awr nae, Miqyaer pawrlawr pae gar-anr bae khaer-awr nae bi ir-euq mae. Naef Saqdaq aerdawq narhaq-euq baqdanae, nawr aqjeq tser le laer, smrkhof maeq-eu smq jeq tser laf, bala smr siq muir-eu tsawrhaq deuq nae bisaef-eu tser le laf, smq nan shir shir-eu tser laf laer, laer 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 smq nan shir-aer maqawq-a lawr. Aerkhawf Daqwir aqyawf laeq-ir tsaq-ir-euq aqyawf siqnya-euq mae. Laeq-ir tsaq-ir aqyawf siqnya-euq baqdanae, aqyawf jov janr-euq nga. Miqyaer-euq maqsiq aqyawf iqbax sharpyaeq-euq mae. Aqduimaf hawkar-eu 1 Laqzaqbaq, 1 Laqzaqbaq yawhuiq 21 yawzaq 8-anr heulof boftaq, ဒါဝိဒ်ကား အကျွန်ုပ်ပြုမိသောအမှု၌ အလွန်ပြစ်မှားပါပြီ။ ကိုယ်တော် ကျွန်၏အပြစ်ကို ဖြေရှင်းတော်မူပါ။ အကျွန်ုပ်သည် အလွန်မိုက်သောအမှုကို ပြုမိပါပြီဟု ဘုရားသခင်အား တောင်းပန်လေ၏။ Sanqpaq Daqwir Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi heulof-aer tanqshar-euq mae. Jawr tanqshar nga. Awr, ngaq nae mrlaeq sharlaeq-euq iqbax-aq, arcaev laeq-ir mya. Ngaq nae mrlaeq sharlaeq iqbax-aq, arcaev laeq-ir mya. Aqcawq ma naeq-aer joe maqngeur-a, tsawrhaq saef maqngeur-a. Aqyawf-euq tsawrhaq guihaw taef-a. Iqnan-eu tsawrhaq guihaw laer aer-eu heu, mirtsaq khoertav jawrluf-eu Kalizaq armur deuq naeq-aer jir yawr taf. Iqnan Kalizaq armur tiq mur nav tsawrhaq yawmyaq deuq-aq, ngamaf saqma ci heumyav anr-eu, ngamaf-euq aqter dar heumyav anr-eu, ngamaf aqter dar tserbymr tiqbymr dawv heumyav ghaq jawr-eu, ngamaf-euq aqter dar Heulof ghae heumyav ghaq jawr-eu, heulof bym heumyav ghaq jawr-eu, or guibyaq mae arlawq tiqdeuq nar arlawq. Online paw-awq guibyaq mae, lafnyir paw-awq guibyaq mae janr ghae. Heu aqjeq nga, naef saqdaq nae khaertae-euq baqdanae, naef saqdaq nae nuinoeq nuidur bif-euq baqdanae, ngaq-euq saqma tser heumyav anr le, ngamaf-euq Kalizaq mur heumyav anr le, ngamaf Kalizaq mur pyur khoer jav le, ngamaf Kalizaq mur heumyav pu byan le, heumyav yawf byan le, heumyav mur byan le, saqlaq heumyav ghaq cu taq le, janr ghae-eu nuima heu naef saqdaq nae bif-euq mae. Sanqpaq Miqyaer tiqpawf maqgeuf mawf-a. Geufmawf mae lor. Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Aqjeq bi keuvle-aq, Daqwir-euq daefzir khoertav, tsawrhaq guihaw baqdanae daefzir khoertav jeq keuvle-aq, Daqwir-euq daefzir khoertav, aqyawf-euq tsawrhaq deuq smrkhof maeq-eu suf-eu, smrkhof maeq-eu suf-eu maqawq-a de. Tiqkhof aqduimaf, tiqkhof maqawq-a, tiqnan jir maqawq nya. Iqnan aqduimaf landuq-anr bae mawqdaq dawv-anr nae ircuf suf-eu jeq janr taq. Tiqnan ircuf maqdav lar nar, ircuf juif maqjav, ircuf zmq maqjav. Tiqnan maqawq nya arlawq, smrkhof maqawq-a ngar dzaeq-a lawq. Awq paq-aer mya lor. Tawrmar-eu bala smr siq, muir-eu tsawrhaq nae micaer nae laer saef-aer bisaef-eu bala smr siq, taemir taemir-aer bisaef-eu armyav ghaq shir paq-aer nya. Bala smr siq saef nar tsawrhaq yaq-anr, tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq kof ghaq siq ghaq yaeq ghaq ghof ghaq tser ghaq saef-aer bisaef-eu. Gaq-eu nyir deuq, iqnan aqduimaf Kalizaq mur naeq-aer dzae taf. Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer gar mr lof-eu saqlaq ghawqmya ghaq, yawqha iqbax yawqha maqja dov-a Miqyaer maeqshi, yawqha laeq-aer mya laer maqaer-a. Arlawq, tiq ghaq nar yawqha-euq miqzaq byaer-awr aqcawq miqzaq sheuq-awr nae yawqgar yawq irdov nae Miqyaer gar mr-eu mae. Tiq ghaq nar yawqha aqjir ghaq byaer-awr aqcawq aqjir ghaq naeq-aer yur-awr Miqyaer gar mr-eu mae. Awr, yawngeur nga Miqyaer-eu yawq nga laer hawmae nar tsawrhaq yaq deuq-aq, Miqyaer geufmawf mae lor-euq nyir deuq. Yawqha iqbax yawqha ja dov-awr Miqyaer maeqshi tanqshar-awq. Heulof-aer maqghae nar, iqbax maqbuq-a de. Daqwir nar aqjox aqyawf jov aer nga, or ngaq nae mrlaeq sharlaeq iqbax yawhuiq nya Miqyaer-or laer, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf, ngaq-anr iqbax tsiqshawr naeqlaf laer tanqshar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer yawq-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf iqbax pyaeq ngaejawr-aq, iqbax tanqshar ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf khawf, Daqwir-euq khoertav Miqyaer janrnaeq ma laer noeqtsaev taq-euq jeq aqyawf janr-eu mae. Aqyawf maqbyaer maqjanr. Teu-eu baqdanae Daqwir-euq daefzir-anr Miqyaer-euq jeqbi mawr nga. Yeqlursaqlaeq meuq meuqlan lavcawv gharduq mqtav khaer micaer caer ma baf nae oe mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr tav micaer baf nae yawf mae. Lavcawv gharduq, or sanqpaq Daqwir Yeqlursaqlaeq meuq lavcawv laer mqtav khaer oe nae yawf le ngae, aqjox ghae-aq, aqyawf-euq maeqtsoeq sanqpaq-euq maeqtsoeq laev-awr nae, guqdar paeyaer tuv-awr nae, Miqyaer-anr ghawqmya ghawqmya tanqshar-euq mae. Hawlof dovni Sanqpaq Miqyaer-aq Daqwir-anr iqbax pyaeqnaeq-euq khawf, aqyawf-anr janrnaeq ma laer noeqtaq jeq maqjanr naeq maqbyaer-a. Tiqnan taef-aer tsawrhaq shir-eu jeq, smq nan lafkhoer tsawrhaq shir-eu jeq keuvle-awr, tsawrhaq 70000 ghaq shir-euq mae. Tsawrhaq 70000 ghaq shir-eu mae. Daqwir tsawrhaq aqyawf-euq tsawrhaq 70000 ghaq bishir teq-awr, armyavni iqbax par noeqpov-eu maqsiq. Armyavni iqbax par tanqshar-euq maqsiq, Miqyaer maqsiq. Ngar laeq-aer mya Miqyaer-or, ngar laeq ngar laeq-aer awr-eu nae tanqshar ghae iqbax pyaeqnaeq laf mirnae, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer Miqyaer guiqlanq-anr arnavni jaceuq-euq maqsiq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf laeq-aer jav nar tanqshar kar-eu. Uqshoe aerkeuv lof-aer Miqyaer gar mr yaq saqlaq ghawqmya ghaq, miqyaq gawr yawqha miqyaq byaerdzae-a, aqcawq miqyaq sheuq-eu can-awr, or, yaqmiqyaq tiqjawr maeq yurhaw lof-aer, Yeqsur siqle tiq ghaq taef-aer yurhaw lof-aer taef-aer, shawrjaev nae aqcawq maeqshi ja ja-aer maeqboeq ja nya-eu baqdanae pyur ja jaq nya-eu mae. Aerkhawf Miqyaer geufmawf mae lor laer sharnoeq paq-aer ghae mae. Aqdui daefzir lafkhoer arlawr sharnoeq paq-aer ghae mae. Aqduimaf yawdaef daefle heu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu gharduq daefle lor. Maqngeur nar tsawrhaqzaq nuikhanr bishir-eu laer daefle lor. Tsawrhaqzaq maeqshi tsawrhaqzaq-anr nuikhanr shirlar paq-aer ghae dawq ngaeqnaeq nya-eu navmaqtser, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu daefzir pyeuf gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer maeqshi iqbax maqbuq-a. Aerkhawf shawrjaev ghae janrgeuf janrgeuf-aer arlawq, barboq boq nya baqdanae, jaqmyawf myawf nya baqdanae, aqcawq maeqshi yawpyeuf le gharduq mae. Miqyaer geuf mae lor laer aernar, Miqyaer tiqpawf maqgeufmawf-a. Ngar laeq-aer mya laer tanqshar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Tiq, Aqdaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax maqtanqshar-eu baqdanae, iqbax maqbuq-ir-a. Teumirnae Aqdaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax ya pyeufle mae. Nyiq, Daqwir nar, aqyawf laeq-aer-euq laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer maeqshi tanqshar-euq baqdanae aqyawf iqbax buq-ir-euq mae. Teumirnae yawqha laeq-aer nar laeq-aer lof-aer laeqbymr tawv-awr nae iqbax tanqshar-eu tsawrhaq tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan iqnyir deuq nae Miqyaer jarlif dawqkawq ghoe nae ja sawr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Smr ghaq tiq ghaq, smr ghaq tiq ghaq smr ghaq. Smr ghaq tiq ghaq nar Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur Yawrdaq lawrbaq-anr bartirsaq kamq ghaq nae ghofdov lar ngae, Yawshawr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-euq mae. Maqdzaq-eu zanr bijanr-eu gharduq Yawshawr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqdzaq-eu zanr janr ngae naef saqdaq lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maqdzaq-eu zanr janr nae hawq maef lar ngae naef saqdaq lar-awr nae, khaqlo teu kaqmur lav pyeuf-awr ja-awq, nawr Miqyaer zaqmar ngeur ma laer aerlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer khawf naeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae tsawrhaqzaq kaqmur baqdanae yadaef-eu maqngeur-a laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae yawdaef-a daef-a laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nar Miqyaer-euq dawqkawq nae ghaqler-euq mae. Iqnan aqdui daefzir khawf naef saqdaq murjur jurlar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq nae ghaqler nya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoer duidui-eu uqduq tanqnymr-anr par sheuqdav lef-euq mae. Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr sheuqdav lef-awr cawqka ghae-awq jeq. Hae, jaceuq sanqbof-anr khoer boftaq nga lawr. Nawr cawqka ghae nar nawq shaqyoeq tiq kanq maqya khaer ni, nawq-anr ciq-eu gharduq mqtav khaer bi lofpir taq ma laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq nga lawr laer. Naef saqdaq Jarlif baflar nae Yeqsur-anr gui maeqlar-euq mae. Yeqsur tawvler maeq lor? Maqtawvler-a. Yeqsur cawqka maeq lor? Maqcawqka. Cawqka mawf nar cawqka-awr myavpov-awr cawqka cawqka aqyawf davlar nya mae. Aerkhawf maqcawqka. Iqnan tsawrhaqzaq lawnmr-aq janr haw mawf mir taef-awr cawqka taef-a. Tsawrhaqzaq janr ghae mawf-eu tsawrhaq beu. Arlawq aqcawq maqshir par bof bof mawf-eu, aqcawq maqshir yawr nya nga yawr bym nga, guiqlanq yawr ya nga, Miqyaer yawr ciqgor nga laer bi haw mawf-eu tsawrhaq taef beu. Tsawrhaqzaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur janr mae lor? Maqjanr. Khaqlo kaqmur maq lavpyeuf nya lor? Yeqsur lavpyeuf nya mae. Aerkhawf lavpyeuf mae lor? Maq lavpyeuf-a. Naef saqdaq murjur arnav jur-awq, aqyawf maqnarhaq-iq Miqyaer-euq dawqkawq nae aqyawf ghaqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq kharjav-eu baf-anr nae bafhaw naeq mae naef saqdaq. Hae, pyurshuir myawqganq heudeuq ngar kharbif mawf-eu ghaq-anr bifnya ma. Ngaq-anr uqduq tiqpov tanq nar ghaq laer, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae Sanqpaq Yeqsur ghaqler-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae naef saqdaq-anr ghaqler luf ma lor. Aqduimaf lawnmr-aq, tsawrhaqzaq lawnmr-aq, uqduq tiqpov tanq taef-aq, pyurshuir teu myav bafnaeq-aq nar, baf-eu maqngeur-aq jeq ghae-eu. Yawqpov yawq maqpar tanq-eu. Tiqpov taef-aer uqduq tanq-anr nae pyurshuir ghawqmya-aer baf-awr nae-euq pyurshuir heu nae uqduq tanqnymr tsov mya. Pyurshuir heu nae Jarlif jawrnymr tsov mya. Pyurshuir heu nae bawqdaq ya cur mya. Bawqdaq tsov mya. Pyurshuir heu nae Miqyaer gar mr ya cur mya. Pyurshuir heu nae Miqyaer gar mr ya deuq-anr cawba mya. Pyurshuir heu nae saqyaq yanqyaq-anr damnaeq mya. Yawmuiq nya, tsawrhaqzaq nuinoeq nar yawmuiq nya arlawq. Miqyaer geuf mae lor? No, Miqyaer maqgeuf-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer naef saqdaq-anr uqduq tiqpov tanq-anr nae pyur ghawqmya baf-awr nae saqsaqnav mr gar, Jarlif jawrnymr tsov gar, uqduq tanqnymr tsov gar, Jarlif jawryaq-anr cawba gar, Miqyaer gar mr ya-anr cawba gar, saqyaq yanqyaq-anr damnaeq gar, saqsaqnav mr gar, Miqyaer maqgeuf nar. Miqyaer-aq nuidav dav nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq tanqpanq ma mawrkawr uqduq tanq gar lof-aer byae-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan tsawrhaq Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq, naef saqdaq-anr uqduq tiqpov tanq nae-aq pyurshuir heudeuq ya nar, pyurshuir heudeuq nae saqsaqnav mr mya laer mrluf-eu saqlaq ghawqmya ghaq jawr-a. Aqduimaf lafnoer maqtoeq nae maqngeur nar, saqlaq ghawqmya ghaq jawr-a, mawrlar mawrlar aqdui maqshir. Aerkhawf aqyawf hawr Miqyaer nav javluf, aqduimaf yarkhaq dar-eu kawq maqjav. Aqduimaf Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq nuirmanq maeqshi lekeuv ngae nan, aqyawfmaf-anr yarkhaq darluf. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur nar Miqyaer-euq dawqkawq nae ghaqler-eu mae. Aqdaq nar yawqha mrlaeq khawf iqbax maqpyaeq-a. Naef saqdaq murjur jurlar ngae, iqbax maqsar pyaeq-a. Daqwir nar naef saqdaq murjur jur-awr tawvler-euq khawf, aqyawf mrlaeq lof-aer laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer maqshi iqbax sharpyaeq mae. Sanqpaq-euq maeqtsoeq laer-awr guqdar paeq yeur dm nae Miqyaer maqshi awr byav-eu mae. Iqnan aqduimaf heulof janr-eu tsawrhaq jawr ma lor. Sanqpaq Yeqsur Kali naef saqdaq murjur bijur-euq mae. Aerkhawf aqyawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae taef-aer aqyawf ghaqler-euq mae. Aqmeq. Oeq ghaq tiq ghaq tsawrhaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae tiq ghaq pyeuf-eu Yurdav Irsaqkaqleq-euq pyeuf mae. Yurdav Irsaqkaqleq-anr bae Sanqpaq Yeqsur-anr anqdzaq-awq lawr laer, Yeqsur-anr anqdzaq-awq lawr laer, naef saqdaq nae aqyawf-anr khaertaer-euq mae. Aqyawf-anr nuinoeq nuidur bif-euq mae. Teu-eu baqdanae Yurdav Irsaqkaqleq-euq naef saqdaq-eu aerdawq gaqler-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr khoerbav Yurdav tsawrhaq jawrgar, Yurdav zanr tawq-eu deuq jawrgar, Paqliqsaer deuq jawrgar, Saqduqgaer deuq jawrgar, Yurdav-euq aqyuif aqtsu yawhuiq-eu manr deuq jawrgar ir-awr, Yeqsur-anr anq-ir-euq mae. Armyav nae anq laf? 30 byav. 30 byav nae anq-awr ghoflar-awr aqyawf laqkhaq caer-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf nae anq-euq pyur 30 byav, aqyawf maqymq dzaq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr aqcawq nyaeflar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr diqdiq-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr khaeq khaeq-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr ter ter-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr naqghaq naqghaq-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr duqhaq haqsaeq haqsaeq-aer khaeq gar yamawr ngae, ngar beu, ngaq-euq saqlaq-anr bae anqdzaq-euq laer nga laer noeqmawr ler-awr nae, pyur khoer maqpar ymqdzaq peuq-aer, Yurdav zanr tawq-eu Yurdav-euq aqyuif aqtsu khoerdeuq-anr bikhof naeq-ir-euq mae. Bikhof naeq-ir-euq pyur khoer, Yeqsur-anr zeur-euq pyur pyeuf-eu baqdanae, Yurdav zanr tawq-eu tsawrhaq deuq khawf maqymq dzaq peuq-aer, mirtsaq tiqkawv-aer yawr nae, mirtsaq tiqjanr yar yawr nae, shiq-euq mirtsaq laer myanr-euq mae. Yurdav Irsaqkaqleq ghae, aqyawf laeq-ir mya laer siqnya mae. Aerkhawf, laeq-ir mya laer siqnya khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae mrlaeq laeq duidui mya de, ngaq nae mrlaeq iqbax huiqdui dui mya de, ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf, ngaq iqbax pyaeq naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer aryamq bif ngae aqyawf iqbax tanqsar maeq lor? Maqtanqsar. Maqtanqsar-eu baqdanae aqyawf daefzir-anr aqjeq keuvle nga. Arsaq saqler ngae aqyawf yawpaf saef-euq mae. Aqyawf yawpaf saef-euq mae. Aqyawf yawpaf saef-awr nae gagheu gar, aqyawf yawpaf saef-awr nae shirtaq-eu gar maqmawr ni ghawqmya nan kar-eu baqdanae, aqyawf buq-ir-awr bawma cawqpav-awr bawr ur gagheu le nae hawr-eu aqcawq mawr-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-euq maeqshi iqbax maqsar pyaeq-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi yawqha iqbax yawqha lavyaf lavyaf-aer daef-eu tsawrhaq, nuisar maqof-a laer uqshoe aqduimaf dawqdaq 28 yawzaq 3-anr aqduimaf dzawgeuf ghaq ma, aqduimaf gui ghaq ma lawr. Dawqdaq 28 yawzaq 13-anr heulof boftaq-euq mae. မိမိအပြစ်ကို ဝှက်ထားသောသူသည် ချမ်းသာမရ။ မိမိအပြစ်ကို ဖော်ပြဝန်ချ၍ စွန့်ပစ်သောသူမူကား ကရုဏာတော်ကို ခံရလိမ့်မည်။ Yawqha iqbax yawqha yaftaq-eu tsawrhaq deuq-aq nuisar maqof-a. Tiqjawr-iq nuisar maqya. Yawqha-euq iqbax yawqha jadov-awr nae ngaeqdov-awr nae tanqshar-awr nae byaerdzae-eu tsawrhaq Miqyaer nae ghawqshaq gaq-euq guiqlanq za taef-a laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf nae ardanqbae ngae gui-euq Jarlif 1 Yorhaq yawhuiq 1 yaq 9-anr boftaq-euq lof-aer, yawqha iqbax yawqha jadov-awr nae iqbax tanqshar ngaejawr-aq, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae iqbax buq-ir-euq mae. Aerkhawf aqdui mrlaeq sharlaeq baqdanae Miqyaer aqdui-anr janrnaeq ma laer noeqtaq jeq aqdui-anr par janrlar-eu law hawrkhawf, par tanqshar kar-eu, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu kar-eu, Miqyaer-euq maeqshi iqbax buq-ir-awr nae laqkhaq caertavni nuisar zaza-aer yawfjir lafkhoer tsaqler dzoerler, tsaqler dzoerler-aer, ghoernya gaqnya ghoernya gaqnya-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer-aer, yawdaef daefnya-eu tiq ghaq shir-a, tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur, cawq-or, ngar nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ma laer, ngar nawq-euq iqbax pyaeqnaeq shaw ma laer aernaeq-euq lof-aer, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer jawr paw nae, aqli-or, ngar nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ma, ngar nawq-euq iqbax-anr mqpar noeqtaq ma laer aer gar yadaq-euq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiqdui dui-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ja shawr-eu lafkhoer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma, tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caerluf nar, nuisar jeq taef mae.